Lawét nyoe lé geutanyoe na tadeungoe beureutoh gunong. Kawahnya gunung berapi keluar daripada perutnya, memuntahkan segala lahar-laharnya, sehingga hancurlah manusia yang ada di sekitarnya. Adakah ata nyan na teujadi jameun-jameun? Siapa bilang tidak ada? Soe keuneuk peugah hana? Oleh nyan, gempa. Cobaan bagi saudara geutanyoe adalah cobaan bagi geutanyoe. Kita yang tidak bisa merasakan musibah bagi orang lain dengan kesedihan ataupun memohon perlindungan Allah bagi pribadi dan mereka, kita dianggap manusia yang tak sempurna iman. Oleh meudaleh dengan banjir, meudaleh lom dengan kebakaran di mana-mana. Pakon sampai terjadi lagée nyoe? Pakon leungkap that geujok lé Allah Taala? Artinya, di daerah jih jih geubi, di daerah jih jih geujok, di daerah laén lom, laén lom geujok lé Allah. Meunyoe geutanyoe kembali kepada sejarah yang ada dalam Al-Quran, kita akan mendapati jawaban yang hakul yakin, yang tidak akan pernah ada keraguan. Kenapa? Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qila ya ardu ibla'i ma'aka wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma' wa qudiyal amru wastawat 'alal judi wa qila bu'dan liqaumidh dhalimin. Wa nada Nuhun rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'dakal haq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salihin fala tas'alni ma laisa laka bihi ilmun inni a'idzuka an takuna minal jahilin. Qala rabbi inni a'udzubika an as'aluka ma laisa li bihi ilmun wa illa taghfirli wa tarhamni akum minal khasirin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kamoe muliakan bandum gurée-gurée kamoe nyang na di dalam masjid nyang mulia nyoe, dan mandum gurée geutanyoe nyang laén nyang na di sekitar teumpat geutanyoe nyoe. Nyang kamoe hormati para panitia pembangunan masjid, para remaja masjid, dan muslimin dan para kaum muslimin nyang ka berhadir keunoe u dalam masjid nyang mulia nyoe untuk tanyoe tunaikan perintah Allah. Geutanyoe hadir keunoe karena kita beriman kepada Allah dan patuh terhadap perintah yang ka lheueh neuamanahkan oleh Rasulullah. Semoga kehadiran geutanyoe membawa rahmat bagi geutanyoe, yakni diampuni segala dosa-dosa dan Allah berikan kemudahan bagi geutanyoe untuk melanjutkan perjalanan dalam dunia nyoe dalam keadaan ridha Allah kepada geutanyoe dan ahli keluarga geutanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Di dalam Al-Quran, Allah ka lheueh neupeuingat dan neubicarakan tentang persoalan-persoalan yang dari awal penciptaan dunia hingga dengan selesainya dunia, yakni datangnya hari kiamat. Al-Quran adalah titipan Allah. Al-Quran sesuatu yang neuamanahkan lé Allah kepada geutanyoe-geutanyoe yang tinggai dalam dunia nyoe, yang beriman, yang Islam. Semoga kita mau menjadikan Al-Quran itu sebagai pedoman. Semoga geutanyoe yang tinggai dalam dunia nyoe, geutanyoe mau memahami isi yang terkandung dalam Al-Quran. Tetapi alangkah sangat sedikit ureuëng-ureuëng yang tem cok Al-Quran sebagai jawaban bagi setiap persoalan yang neubri lé Allah kepada geutanyoe hamba selama geutanyoe na dalam dunia. Dan Al-Quran bukan sekedar jawaban bagi hamba di dunia, tetapi itu Al-Quran akan menjadi pelindung bagi orang yang setia dengan dirinya, yang tidak berkhianat dengan apa yang telah dibicarakan olehnya di saat hamba itu berada dalam alam barzakh. Dan Al-Quran itu akan menjadi syafaah yang sangat besar. Artinya, membantu ureuëng-ureuëng yang pernah berada dalam dunia. Setiap gerak langkah, setiap denyut nadi, nafah yang geuhnyan keluarkan dalam dunia nyoe, selalu saja berusaha untuk menjadikan Al-Quran sebagai pedoman yang semestinya dilakukan. Maka oleh karena nyan, di saat geutanyoe hamba ureuëng yang beriman, kita mengkhianati apa yang telah kita akui, tentu saja Allah Ta'ala memberi peringatan. Nyan adalah hak di Allah untuk neupeuingat hamba-hamba yang salah, karena Allah sayang dan terlalu sayang kepada ureuëng-ureuëng hamba-hamba yang ka neuhadirkan keunoe dalam dunia nyoe oleh Allah. Adak pih Allah Ta'ala bungéh nyan. Tapi bungéh Allah Ta'ala inoe di dunia hana meusampe tu. Karena tak lebih, tak akan pernah lebih teguran Allah bagi hamba-hamba yang bersalah ataupun manusia-manusia yang telah membiarkan kesalahan. Gobnyan hana geupeubuet salah, tapi geupeubiyeu, hana geutem cegah ureuëng-ureuëng yang berbuat kesalahan. Siapa pun mereka, termasuk kita sendiri, janganlah termasuk orang-orang yang mendukung yang namanya buet yang salah. Watée tapeugah buet yang salah, terkadang-kadang lé geutanyoe pribadi yang awam menganggap nyan kon kesalahan. Di saat geutanyoe bisa taelak daripada pembicaraan itu kesalahan, maka kita akan berusaha sekuat tenaga membenarkan diri kita mengajak orang-orang untuk percaya kepada kita yang bahwa yang kita lakukan tidak salah, ataupun orang yang kita biarkan mereka dalam salah, kita akan memaksakan diri untuk membela yang namanya kesalahan yang dilakukan lé ureuëng laén. Contoh, aneuëk geutanyoe meuteue, keuluwarga geutanyoe hana geuseumbahyang, nyoe keuh contoh. Aneuëk geutanyoe hana dalam taát keu Allah. Keuluwarga geutanyoe, pribadi geutanyoe bermaksiat kepada Allah. Di saat na ureuëng nyang peugah nyan ata nyan salah, soe nyang peugah nyan? Hai ureuëng nyang na dalam gampông. Nyang geupeugah nyan kon kareuna beunci, teutapi kareuna sayang. Geupeugah nyan kon untuk geupeuhina, tapi bak geutanyoe na keumuliaan. Walaupun kita sendiri tidak mau mengakui kita ini telah dimuliakan oleh Allah. Pat keumuliaan bak geutanyoe? Allah memberikan iman, Allah memberikan Islam, Allah mengizinkan kita ini menjadi hamba, umat yang beragama dengan agama Allah, dan Allah masih mengizinkan kita untuk mengucapkan, untuk mengikrarkan, "Saya ini umat Muhammad." Nyan keumuliaan. Hal yang sangat mulia. Allah Taala geupeuizin geutanyoe roh tapeugah, "Lôn ureuëng beriman, lôn peucaya keu Allah, lôn ikot Nabi Muhammad, dan lôn nyoe adalah orang yang selalu setia dengan Al-Quran," walaupun kita bohong. Walaupun kita ini sedang menipu diri sendiri, tetapi kemuliaan, keuperbandingan, na ureuëng dalam donya nyoe, gobnyan geujak meungaku droe geuh syedara gob, hana jitantang lé ureuëng nyang tapeugah, "Ilôn ngon gobnyan syedara ku." Pakon tapeugah ilôn ngon gobnyan saudara? Karena ada sesuatu yang lebih bak ureuëng nyan. Sehingga geutanyoe tapeugah droe teuh, "Lôn nyoe syedara gobnyan. Ilôn saboh nek ngon gobnyan." Ureuëng nyang tanyoe peugah saboh nek ngon geutanyoe, padahai hana urusan deungon geutanyoe. Tapi ureuëng nyan diam dan bahkan tersenyum. Di saat tanyoe tapeugah droe teuh saudara deungon gobnyan, kemuliaan nyang na pada orang itu akan bermanfaat sedikit juga bagi geutanyoe dengan masalah persoalan dunia. Artinya, singoh na ureuëng peugah-peugah, "Hai, nyan si populan nyan syedara si populen. Nyan si populan nyan kan aneuk kumon si populen." Karena ureuëng jih meudeh, maka ureuëng nyoe juga akan ikut mengambil faedah. Nyan keuh perbandingan, perbandingan syik. Geutanyoe ngon Allah Taala le that salah, ngon Nabi dumpeue takeubah nyang Nabi peugah. Tapi Nabi geutanyoe mantong geupeuizin di Allah Taala tanyoe menyebut-nyebut nama Muhammad, padahal kesalahan geutanyoe meulimpah raya. Dan geutanyoe tuwoe teuh teumanyong, di saat geutanyoe hana taibadat, di saat geutanyoe berbuat maksiat, peue geutanyoe lawan Allah ataupun Allah hamé geu-eu lé geutanyoe? Nyan kan dua boh pertanyaan. Geutanyoe hana taseumayang. Watée na ureuëng peuingat talawan. Peue geutanyoe talawan keubeunaran ataupun keubeunaran nyan hana lé bak geutanyoe? Nyoe payah tajaweueb. Geutanyoe han tatem ibadat, peue tanyoe lawan Allah ataupun Allah han geupeusah lé geutanyoe? Berada dalam ridha Allah, berada dalam kemaafan. Di saat pertanyaan lagée nyan talayangkan untuk pribadi geutanyoe. Di saat pertanyaan lagée nyan na ureuëng teumanyong pada diri geutanyoe ataupun tateumanyong lé geutanyoe bak ureuëng nyang laén. Hana soe tem peuingat, dan óh watée na ureuëng peuingat han taingat, bahkan talawan. Adakah Allah akan membiarkan kita dalam kesalahan? Tidak. Dari jameun keu jameun Allah Taala han geupeuizin. Sebagai bukti Allah Taala tidak mengizinkan kemaksiatan itu, kita melawan Allah dengan sepuas hati, tapakat ureuëng-ureuëng untuk berbuat maksiat kepada Allah. Allah Taala pasti akan menegur dengan cara-cara yang penuh dengan keadilan dan penuh dengan kebijaksanaan, karena Allah bersifat dengan adil, lagi Allah bersifat dengan hakim. Allah lebih tahu, Bagaimana cara mengingatkan hamba itu? Di saat hamba nyan hana menerima peringatan, Allah terus saja memberi peringatan. "La'allahum yarji'un." Semoga hamba-hamba nyang ka geukalon na peringatan Allah, ureuëng nyang ka dalam peringatan Allah, ureuëng nyang sadar dan mau kembali kepada jalan yang benar. Dari awai, dari jameun-jameun baroe jih. Cobaan nyang na dalam dunia nyoe teungku lagée-lagée thot. Nyang bék tapeugah lagée nyoe lé geutanyoe, memang gura bala lawét nyoe. Gura cobaan lawét nyoe nyang geubri lé Allah. Hantom meutakalon pih musibah lagée-lagée nyan geujok lé Allah. Jangan katakan itu, sebenarnya kita tidak pernah memahami apa yang ada dalam Al-Quran, kita tidak pernah paham apa yang telah Allah Ta'ala bicarakan dalam Al-Quran. Sebenarnya dari awal mula hingga dengan kiamat tiba, semua persoalan sudah terjawab dalam Al-Quran. Dan nyang neubri lé Allah Ta'ala dalam dunia nyoe, sifatnya adalah relatif. Kiban nyang ilakée lé keadaan, kiban nyang cocok dengan permasalahan, sehingga bala nyan geupeusesuai lé Allah, cobaan nyang geubri lé Allah geupeusesuai dengan keadaan hamba yang bermaksiat. Contoh, peue contoh? Bak masa Nabi Musa, dalam Al-Quran Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, setelah kaum Fir'aun, Fir'aun beserta para pengikutnya melawan Allah, melawan Musa dengan sihir yang mereka miliki. Akhirnya Allah Ta'ala neutipée Musa, neutipée Fir'aun melalui kerasulan Nabi Musa. Rencana awaknyan ineuk peungeut Allah, ineuk peungeut Nabi Musa. Allah Ta'ala lah yang menipu mereka. Tungkat nyang na bak jaroe Nabi Musa berubah menjadi ular yang sangat besar dan menghancurkan sihir mereka. Tetapi lé Fir'aun ngon teuntra lagée thot. Óh watée dudoe, karena awaknyan angkuh dengan kehidupan yang ada. Fir'aun dikira droe berkuasa di atas segala-galanya. Akhirnya Allah Ta'ala neucabut nikmat nyang na bak awaknyan. Sumber air yang dimiliki lé Fir'aun beserta rakyat adalah ie Krueng Nil. Dudoe ie Krueng Nil nyan berubah menjadi air darah. Jak bak Nabi Musa jak peugah. Neubeudôh Nabi Musa neulakée meuáh bak Allah. Beurubah lom ie lagée thot, ka putéh lom. Ithong glap. Macam cara ipeulaku. Yang jelas mereka tidak mau terima Musa itu Rasul Allah. Oleh nyan geukirém daruet lé Allah. Daruet geukirém. Itamong daruet hana meunéné trok i daruet nyan. Pane hana meunéné? Hai boh peue tatanyong lé geutanyoe dari pat ijak. Ata geupeuna lé Allah lam detik jeuet. Wa iza aradallahu bi syai' faqala. Peue neupeugah lé Allah Ta'ala? Kun. Kalau Allah Ta'ala mengkehendaki sesuatu, maka cukup Allah Ta'ala menciptakan benda itu. Nyang bék tatanyong ata pane. Meugeutanyoe nyoe pane teuh? Nyoe geutanyoe nyang na lam donya nyoe, geutanyoe pane teuh? Dari pat aja? Kita ini adalah ciptaan Allah. Mudah bagi Allah. Hana nyang payah bagi Allah, hana nyang mustahil. Dan le that keujadian-keujadian jameun. Tapeugah lé geutanyoe dahsyat that gempa. Reulée bangunan, beukah tanoh, ilôb rumoh dalam tanoh sigoe ngon ureuëng. Peue neupike? Tapike lé geutanyoe lawét nyoe baru na gempa-gempa meunan. Tak akan ada melebihi karena kemaksiatan yang dilakukan oleh orang-orang sekarang, manusia-manusia yang tinggal dalam dunia nyoe lawét nyoe, mereka berbuat maksiat sesuai dengan kemaksiatan mereka. Kalau mirip, kalau mirip kemaksiatan yang mereka lakukan sama seperti maksiat yang pernah dilakukan oleh kaum-kaum sebelum mereka. Umat-umat Nabi awai, nyan Allah Ta'ala geutugor ureuëng peubuet maksiat nyan lagée geutugor awak jameun. Kiban dahsyat gempa nyang na bak kaum Nabi Syu'aib. Kaum Nabi Syu'aib, putra Saleh. Kaum Nabi Syu'aib rata-rata pedagang. Mereka itu pedagang, pengusaha. Mereka itu menzalimi orang-orang yang membeli. Geubeudôh Nabi Syu'aib geujak peuingat, "Hai ureuëng meukat, bék neupeuubeuet timbangan. Hai ureuëng seumipat, bék neuzalimi meteran." Awaknyan diancam Nabi Syu'aib. Meunyoe biet kapeugah nyan Syu'aib, berarti kah nyoe keuneuk habéh. Na treb geujok lé Allah Taala bala? Han. Karena Nabi Syu'aib cukup leuga neupeuingat. Ha, awak Madian, kaum Madian, Madian itu ada di Jazirah Arab, sampai dengan uroe nyoe teungku inan hana itimoh sapeue lé. Gersang. Kenapa gersang? Bumi terbalik. Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Syu'aib dan kaum Nabi Syu'aib, "Syu'aib, eunteuk malam teubiet gata dalam nanggroe nyoe, teubiet gata dalam gampông nyan, mé ureuëng nyang beriman, nanti malam akan kami tenggelamkan mereka di dalam hati bumi." Ka keuh lagée nyan, beudôh Nabi Syu'aib beurangkat. Meulikot Nabi Syu'aib beurangkat, gempa yang dapat membelah bumi, tenggelamlah semuanya. Nyang geukeubah lé Allah Taala tampông rumoh. Tampông geukeubah. Ureuëng ka u dalam, mandum tampông rumoh tinggai. Étna beukah tanoh, iuet rumoh, ikeubah tampông. Hari ini menjadi bukit-bukit kecil. Nyan teungku tampông rumoh awak kaum Nabi Syu'aib baroe jih, nyang uroe nyoe ka jeuet keu batée. Dan banyak juga yang lain. Ha, le that peue. Jadi tawoe tanyoe bak ata droe teuh. Yang sedang terjadi di depan mata kita sekarang, yang kita lihat sekarang. Oh, na virus. Virus nyan ata geucipta lé Allah. Bak masa Nabi Allah Musa baroe jih. Nabi Musa sudah pernah memberi pengumuman lockdown untuk umatnya Musa. Di saat Allah Taala neupeutreun rihun bardah, angin yang sangat dingin, angin salju yang dapat menghentikan detak jantung dan tidak dapat beredarnya, berjalannya peredaran darah yang sempurna. Maté ureuëng nunggu kreueh lagée pasoe lam kulkas. Pajan nyan, bak masa Nabi Musa baroe jih. Peue masalah? Fir'aun ipoh aneuëk ureuëng Islam. Fir'aun diilanya keluarga-keluarga orang yang beriman. Karena ka brat that zalim, akhirnya Allah Taala memberi perintah melalui Jibril, kunci semua pintu rumah, tempelkan semua lubang-lubang pintu dan lubang jendela. Supaya jangan masuk itu udara dalam rumah orang-orang yang mukmin. Nabi Musa peugét lockdown ko. Lockdown bahasa uroe nyoe ataupun isolasi mandiri meunyoe bahasa lawét nyoe. Kon lawét nyoe teungku nyan masalah. Meunyoe hana ata jameun boh pane na tadudoe. Cuma itanyoe bék até ka tapeugah meunoe, man HP baroe jih na bak masa Nabi Musa. Nyan momang ureuëng teumayang. TV na bak masa Nabi Sulaiman, nyan momang ureuëng teumayang. Artinya persoalan nyang na bak uroe nyoe, nyan nikmat Allah. Kalau kelalaian dengan mendapati nikmat sebagaimana kelalaian yang ada pada waktu dulu-dulu, ureuëng awai-awai geureumpok nikmat Allah, mereka lalai dengan nikmat itu, maka Allah akan mengingati mereka. Nyan tapeugah jai that. Nyang bék takheun lé geutanyoe gura-gura that bala lawét nyoe. Rayeuk-rayeuk that cobaan lawét nyoe geubri lé Allah. Meuhantom tadeungoe pih. Hana bak nek-nek tanyoe bala meunan. Soe peugah hana? Nyang hana nyan peue? Bahkan azeueb ataupun bala nyang geujok lé Allah Taala nyang beutôi kepada umat Muhammad, artinya manusia nyang udeb lawét nyoe, tidak seberapa dengan cobaan, peringatan yang pernah Allah Taala berikan kepada kaum-kaum sebelum geutanyoe. Meunyoe baroe jih teungku, kau-kau geubri bala lé Allah. Peue makna kau-kau? Punoh-punoh, meunyoe bala-bala ju. Lé geutanyoe cuman serpihan-serpihan, hampir mirip-mirip dengan cobaan-cobaan ureuëng awai. Pakon terjadi cobaan nyoe? Karena kita sudah benar-benar lalai dengan bermaksiat kepada Allah, geutanyoe ka merasa nyaman dengan buet maksiat. Tanyoe hana tapeugah keu gob, teungku, tapeugah keu droe teuh, tapeugah keu keuluwarga droe teuh. Kita sendiri tahu siapa diri kita, siapa keluarga kita. Kita sendiri mengerti bagaimana hubungan kita dan keluarga kita dengan Allah. Apa yang kita lakukan siang dan malam, kita paham karena kita punya hati. Ureuëng-ureuëng nyang mantong na até, geuturi droe geuh, lôn nyoe ahli maksiat. Lôn nyoe lôn peubuet dosa kepada Allah. Nyang jeuet keu pertanyaan selanjutnya, bertobat tidak? Hentikan kejahatan itu tidak? Itanyoe nyang jeuet keupada ureuëng tuha gampông, bosan bak tapeugah peringatan nyan tidak? Meunyoe tanyoe khalifah nyang ka lheueh neukeubah lé Allah Taala dalam dunia nyoe pimpinan, jangan pernah diam daripada kesalahan. Terus katakan, walaupun mereka tidak mau menjalankan. Walaupun mereka tidak mau patuh, tetapi yang namanya aturan nyoe mesti selalu dibicarakan. Pakon, amar ma'ruf nahi mungkar adalah kewajiban. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Oleh nyan, lawét nyoe lé geutanyoe na tadeungoe beureutoh gunong. Kawahnya gunung berapi keluar daripada perutnya, memuntahkan segala lahar-laharnya, sehingga hancurlah manusia yang ada di sekitarnya. Adakah ata nyan na teujadi jameun-jameun? Siapa bilang tidak ada? Soe keuneuk peugah hana? Oleh nyan, gempa. Cobaan bagi saudara geutanyoe adalah cobaan bagi geutanyoe. Kita yang tidak bisa merasakan musibah bagi orang lain dengan kesedihan ataupun memohon perlindungan Allah bagi pribadi dan mereka, kita dianggap manusia yang tak sempurna iman. Oleh meudaleh dengan banjir, meudaleh lom dengan kebakaran di mana-mana. Pakon sampai terjadi lagée nyoe? Pakon leungkap that geujok lé Allah Taala? Artinya, di daerah jih jih geubi, di daerah jih jih geujok, di daerah laén lom, laén lom geujok lé Allah. Meunyoe geutanyoe kembali kepada sejarah yang ada dalam Al-Quran, kita akan mendapati jawaban yang hakul yakin, yang tidak akan pernah ada keraguan. Kenapa? Al-Quran hadir bukan untuk meragukan manusia yang tinggal dalam dunia, tapi bagi mereka yang sahih imannya, tetap mereka itu yakin ini adalah dari Allah dan ini adalah sesuatu yang telah dijanjikan oleh Rasulullah. "Hadza ma wa'adanallah wa rasuluh." Inilah janji-janji yang telah dijanjikan oleh Allah, yang telah disampaikan melalui risalah para nabi-nabi Allah. Kaum Nabi Syu'aib ingot lé tanoh gara-gara brat gempa. Peue salah awaknyan? Ipeubeuet timbangan ateueh meukat, meuilanya ureuëng meubloe. Lé ureuëng seumipat, ipeupaneuk mitée. Ituka barang, ipeuleumah pulan, ipeubloe pulen. Uroe nyoe teungku geujok. Dan persoalan lagée nyoe di mana-mana ada uroe nyoe. Ureuëng menghalalkan segala cara demi mendapatkan laba yang banyak. Orang menghalalkan segala cara sehingga Allah neubri jawaban dalam Al-Quran, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Karena dosa kalian yang terlalu banyak, makanya aku tegur kalian supaya jangan berkepanjangan dosa yang kalian lakukan. Ureuëng meukat geuilanya ureuëng meubloe, geubi gempa lé Allah Taala, anco toko geuh nyan. Nyan peue Allah Taala neuzalimi hamba nyan? Kon, geupeugadôh kidée, geupeugadôh barang, geupeuanco putra nyang na i dalam, sabab meunyo hana geupeuanco, singoh ipeubuet maksiat lom. Watée ka geupinah lé Allah Taala, putra taneuk meukat lom. Céng-céng ka anco, rak-rak ka ingot lé tanoh, peue geuneuk meukat lom. Allah menegur itu adalah ingin menghentikan kalian daripada perbuatan melakukan maksiat. Kejadian lawét nyoe lom. Tapi hana separah. Cuman sedikit. Geubi sagoe nyoe beu lé Allah, geubi sagoe jih beu. Semuanya zalim, mensekutukan Allah. Buet nyang tanyoe peubuet nyan hana sesuai dengan amanah Allah Taala, nyan menyekutukan Allah. Banjir yang sangat dahsyat, kata orang, sekarang sedang melanda negeri jiran Malaysia. Na parah teungku banjir di Singapura, bukan di Malaysia, ya. Hai ureuëng peugah parah. Berita dunia. Seluruh dunia meliput berita tentang banjir yang terjadi di Malaysia. Tenggelam. Pok tampông rumoh. Óh lheueh nyan ditamong ie dalam rumoh-rumoh tingkat tiga. Entah bagaimana ureuëng nyang na di sinan. Sampai dengan hari ini belum ada titik terang. Artinya gohlom selesai. Gohlom selesai pembersihan dan gohlom selesai penyelamatan. Gohlom dikira padub na kerugian. Gohlom mantong. Nyang taneuk peugah, soe brat, soe brat ie raya tabak geutanyoe deungon ie raya nyang geujok keu Nabi Nuh. Sampai ngon kiamat donya, hana nyang leubeh raya nyang geujok lé Allah Taala keu kaum Nabi Nuh. Hana nyang leubeh raya. Dari pat ija ie? Nyoe nyang menjadi pertanyaan. Na nyang peugah dari curahnya ujan yang begitu lebat. Ujeuen hana ipiôh-piôh. Boh ka, watée ujeuen hana ipiôh, itoh ateueh bumoe. I bumoe pun hana iteupeue sapeue jih, ie ka trok. Kan tiep uroe teungku na ujeuen. Bak geutanyoe pakon hana banjir. Allah menampung itu air di dalam perut bumi. Man kejadian banjir pakon? Trok bak banjir teungku geupeugah lam Quran bék talawan. Kon nuraka syeuruga tok geupeugah. Hai masalah banjir na lam Quran. Peue lom ilée nyang ragu geutanyoe. Ie raya geupeugah lam Quran. Maka media resmi yang sebenarnya bagi kita orang beriman adalah Al-Quran. Gambaran neujok lé Allah Taala dalam Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah? Di saat ie raya meulimpah raya ka, Nabi Nuh beserta ureuëng-ureuëng nyang beriman ka na dalam kapai. Peurumoh Nabi Nuh dan aneuëk Nabi Nuh hanyut di teungoh air bah yang sangat besar. Allah Taala neukheun bak bumoe. Nyoe beurita Quran. Nang ka jeuet bék tapeugah, memang han banjir lé geutanyoe, beureh ipeugét tanggul ipat ilôn ulam, boh peugét. Beuraya aju peugét. Tanggul i ateueh pandrah nyang hana soe peugét ka gét keudroe ya gét. Nyang meugah-meugah inoe bak geutanyoe. Rhot gunong saboh, rhot glé saboh lam krueng. Sehingga ie krueng jihnyan kuneng sabe-sabe. Pakon kuneng sabe-sabe, adak musém khueng pih kuneng. Karena tanoh teungku lam krueng ka raya leubeh raya bak seumeujid. Nyang meunyoe teukeudi ibeudôh ie hana tatune-tune, ipok gunong lam krueng nyan. Jihnyan ku blah deh kuala payah cok. Nyang geupeugah lé ureuëng nyang peugah, "Ha, that deungon ni." Tanyoe tapeugah beureh bendungan, ka pulan, ka pulen, nyoe han banjir lé, ka lheueh ipeuduek batée gajah, batée badeuk hana ipeuduek. Ngat sigoe aju keudeh. Meunyoe tapeubuet-buet reuncana lawan Allah, hana cara teungku. Tetapi melakukan itu di ateueh usaha, selanjutnya kita bertawakal kepada Allah, itu silahkan. Allah Taala pih ka lheueh neupeugah, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Bék tapeuhebat-hebat, bék tapeuhebat droe deungon Allah. Allah neukheun, di saat ie raya ka beutôi-beutôi raya, manusia yang berbuat maksiat kepada Allah, ureuëng hana beriman, ureuëng nyang khianati amanah, ureuëng nyang peuhina Nabi Allah Nuh, dan para ureuëng-ureuëng nyang beriman bak watée nyan. Peue keujadian? Allah Taala neujaweueb, "Wa qila bu'dan lil qaumidh dhalimin." Kami tenggelamkan sampai nyawa mereka tak terselamatkan di dalam air bah yang berkepanjangan. Siapa yang Allah Taala tenggelamkan di dalam air besar itu? Qaumidh dhalimin. Peue makna qaumidh dhalimin? Orang yang berbuat kezaliman. Peue makna berbuat kezaliman? Orang tahu itu dosa, tetap dia lakukan. Tateupeue tanyoe nyan dosa, adak dosa pih peubuet, nyan zalim geukheun. Nyang geukheun ureuëng zalim, ureuëng geuteupeue nyan dosa geupeubuet. Tapi meunyoe ureuëng geupeubuet desya hana geuteupeue nyan dosa, mereka tidak dikatakan dengan zalim. Kenapa? Karena tidak ada ilmu bagi mereka. Nyoe tanyoe, nyoe nyang tapeubuet-peubuet nyoe, nyoe mandum tateupeue. Nyang desya-desya tateupeue. Soe-soe nyang peubuet. Bahkan tapeugah-peugah lom lé geutanyoe lam gampông. Desya pulan, desya pulen, desya meunoe, desya meudeh. Meunoe meudeh, lagée nyoe, lagée jih. Kita tahu memang itu dosa. Tapi adak dosa pih peubuet. Geubi gempa karena hi kaum Nabi Syu'aib. Geubi banjir karena hi kaum Nabi Nuh. Dan le that musibah-musibah laén geupeudeuk lé Allah. Nyan hi bansa kaum Saba, po jih. Awak Saba nyan karena subur nanggroe bak masa Nabi Allah Sulaiman, Putri Balqis namanya, yang memimpin itu negeri Saba. Mereka itu curang dengan nikmat Allah. Mereka menyembah matahari. Fir'aun, dia itu mengatakan dirinya Tuhan. Karun. Teukeujot, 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 teuka deungoe longsor iôn ureuëng. Biasa teungku nyan. Walaupun ureuëng nyang iôn nyan kon ureuëng peubuet salah. Meunyoe beurojéh soe nyang salah nyan iôn. Watée dudoe-dudoe hana lé meunan teungku Nabi ka lheueh geupeugah. Ureuëng nyang peubiyeu buet maksiat, sebenarnya siapa yang berbuat maksiat, dialah yang bertanggung jawab. Selama orang-orang yang tidak berbuat maksiat tidak paham dengan maksiat yang dilakukan oleh orang yang berbuat maksiat. Tapi orang yang tahu dengan kemaksiatan tidak mau melarang, persiapkan diri geutanyoe untuk menerima azab yang sama di sisi Allah. Watée ka memang ka seuleusai ie banjir nyang na bak watée nyan. Kheun Allah Taala, neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa qila ya ardu bla'i ma'aka wa ya sama'u aqli'i wa ghidha ma'u wa qudiyal amr." Peue neukheun lé Allah Taala? Allah Taala geupeugah bak makhluk bumoe, "Ya ar, ya ar, wahai bumi." Nyoe bék tapeugah-peugah, hayeue that peumeurintah tanyoe tangani banjir. Banjir tangani teungku. Meulah lumpoe hana ureuëng tangani banjir, kiban taseuet teungku ie raya. Bahkan na geupeugah lé ureuëng tuha, ie raya teungoh trok bék kajak dho, imé gata sigoe ngon ata nyang na bak jaroe teuh. Hana soe jak tangani banjir nyan. Allah lah, di saat ka banjir ureuëng ka geuhôi Allah, "Ya Allah pulan, ya Allah pulin, ya Allah meunoe, ya Allah meudeh." Allah geuteurimong doa hamba, walaupun hamba itu banyak salah. Watée nyan, watée ie raya barô jih masa Nabi Nuh, nyan keuh hana seberapa banjir-banjir nyoe, walaupun menghancurkan. Ha, menurut ala kadar. Hai ka geubri cobaan, ka geubri bala kiban hana. Nyang peureulée geutanyoe berhenti tidak, ngat bék terulang lé. "Ma nuzilal bala illa bidzambin," hana bala keucuali tanyoe ka tapeubuet desya. "Wala rufi'al bala illa bitaubatin," han gadôh bala nyang kana keucuali geutanyoe tataubat nasuha. Allah neukheun, "Ya ar, abla'i ma'aka," hai bumoe, kupeurintah bak kah, "abla'i ma'aka," teulan airmu. Watée phon na kiban geupeugah lé Allah, "Ya ar, akhrij ma'aka." Hai bumoe, peurintah lôn bak kah. Meunyoe lôn Tuhan kah, kupeurintah bak kah. Ubena ie nyang na lam pruet kah, akhrij. Keluarkan itu air. Meuteubiet rot ie. Até itôh ujeuen kan ka meudong ie, nyan hana geubi uet lé lé Allah. Meunyoe geuneuk yue uet, sabe-sabe uet. Ho ie nyang itôh-tôh lé ujeuen, nyang ipeutreun di langét, lam tanoh. Bumi itu adalah tempat tampungannya air. Geupula bak kayée, Allah Taala geuciptakan bak kayée dalam gunong. Dalam bak kayée nyan teungku teusimpan air. Nyang hana bisa disimpan lé bak kayée, nyang hana bisa disimpan lé bumoe icok lé bak kayée. Nyang hana bisa disimpan lé bak kayée, óh lheueh nyan icok lé batée. Nyang keu jeuet lam-lam batée teungku na ie. Tanyoe ka lheueh tangieng ata nyan kan haba nyang takarang-karang. Lam bak pisang na ie, lam bak tubée na ie, nyang boh u na ie. Soe peutamong ie lam boh u memang keuheundak Allah. Supaya itu air tidak meluap ke atas. Meunyoe ie iteubiet lam tanoh hana ipiôh-piôh, nom teumandum. Neupeugah lé Allah Taala bak bumoe, "Ya ar, abla'i ma'aka," peurintah lôn bak kah uet keulayi ie nyan. Hai teungoh ie raya tiba-tiba ka gadôh ie. Buka icok i laôt, kot. Ie nyang ka ilée u laôt nyan memang ka icok lé laôt. Teuma ie nyang mantong ideh di meulasah tunong, gadôh siagoe, geuyue uet lé Allah. Meunyoe geuyue ulée, ulée sabe-sabe. Bumoe hana maksiet keu Allah. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah Taala, "Ya sama, aqli'i, wahai langit, hentikan curahan hujanmu." Hai malaikat Mikail, seutôb keudeh ujeuen nyan, bék lé kapeutreun. Awak nyoe ka ilakée tulông bak lôn. Hamba-hamba lôn ka itaubat. Ubena segala bentuk maksiat ka lheueh geupeukhon, ka geurôn lé Allah Taala. Nyan ureuëng peubuet maksiat rata sagoe, diskotik rata tempat. Legal semua bentuk maksiat. Siapa yang gak marah? Peue lom Allah Taala teungku nyang ka lheueh geubri teumpeue? Meugeutanyoe lheueh tapeugét peuraturan, Ka lheueh tapeugét saboh teumpat, dilat na ureuëng jak langgar atoran nyan, beungéh teuh cit teungku, talapor cit bak polisi, dan lain sebagainya. Maka Allah Taala geuteurimong laporan bumoe. Kiban lom nyoe, ya Allah. Anco that kamoe, ya Allah. Maksiet nyang tapeubuet lé geutanyoe, maksiet geutanyoe nyan tutong i bumoe teungku. Karena maksiat itu adalah bara api yang digambarkan, dibalaskan nanti pada hari kiamat. Bék cara meutuah. Teuka le desya, nyan donya-donya khueng kadang. Nyai tanyoe hana tanoh, tapi terimalah hikmah nyang dijok lé Allah. Geukheun lé Allah Taala bak langét, "Ya sama, aqli', kaseb nyan. Hai Mikail, hentikan curahan itu." Ka ipiôh ujeuen. Wa ghidal ma, dan menghilanglah air. Karena i langét hana lé itôh, i bumoe ka imuet lom ie lagée thot, ka ikubah lom dalam pruet jih, nyang peureulée tatanyong pajan ipeuteubiet lom nunggu. Pajan tamaksiet lom, iteubiet lom. Wa qudiyal amru, dan selesailah urusan bak watée. Óh watée ka tho ie, kapai Nabi Nuh hôi mé lé ie raya. Ha. Nabi Nuh ka lam kapai. Ureuëng nyang na sajan Nabi Nuh nyang beriman dalam kapai. Segala bentuk binatang yang terselamatkan, nyang geuyue peuseulamat lé Allah na lam kapai. Hôi jak kapai Nabi Nuh. Wastawat alal judi. Bersandarlah itu kapal di atas gunung Judi. Na saboh gunong, geuboh nan gunong nyan Gunong Judi. Kon judi ureuëng maén judi ngku. He, bèk treuk salah. Teuka kheun Gunong Judi peue na awak maén kartu, awak maén chip na. He, awak maén domino na. Awak maén batée na kon. Judi itu nama gunung. Pat iduek gunong nyan? Di Irak. Jazirah nyang geukheun Jazirah Arab nyan Irak. Gunong Judi di Irak. Kapai Nabi Nuh dengan kehendak Allah bersandar di atas Gunong Judi. Gunong nyan manyang that. Imé laén lham, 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 lham aju-aju. Angén itulông kapai Nabi Nuh geuyue lé Allah. Beudôh kapai dong berbulan-bulan. 40 uroe, 40 malam. Ie hana disurut-surut. Teudong kapai dalam sejarah. Neupeugah, Rasulullah neuceritakan ata nyan bak para sahabat. Dan ata nyan cerita Rasulullah nyan na dalam Al-Quran. Ini adalah kisah nyata yang tidak bisa kita elakkan. Idong kapai ateueh Gunong Judi. Akhirnya kapai nyan jeuet keu sejarah. Nyan na ureuëng jak peugah, kapai Nabi Nuh na i Pulo Jawa, tina Quran baru. Na Quran laén lom. Ha, peugah ka irumpok kapai Nabi Nuh. Pat? I Bali. Iro ku meunyo i Bali peugah hana geubatéh, teuma meunyo ipeugah ijak pada geulungku nyan na tong tanyoe baju, hai na keurong tanyoe tangen. Hana, pat bak Gunong Judi. Di Irak, nyoe pat lam Quran na peugah. Wa qila bu'du, wa qila bu'dan liqaumidh dhalimin. Wastawat alal judi, bersandarlah kapal di atas gunung Jud, turunlah Nabi Nuh beserta para orang yang beriman. Di situlah awal mula terjadi kehidupan baru. Aneuk Nabi Nuh ho, Lham. Peurumoh Nabi Nuh ho, Lham. Nabi Nuh na neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuseulamat lôn, neupeuseulamat aneuk lôn ngon keuluwarga lôn." Allah Taala geujaweueb, "Nuh, nyan aneuk gata kon ahli gata. Mereka itu adalah orang yang tak setia denganku. Mereka itu aku ciptakan, mereka tak setia denganku, dan dia itu bukan anakmu. Wahai Allah, maafkan aku karena aku telah berdoa meminta padamu sesuatu yang aku tak paham dengannya." Semoga di ateueh kisah cék nyoe, tanyoe dapat tameungerti yang bahwa tiada cobaan dan bala yang geujrok di Allah kecuali dosa kita telah terlalu banyak. Dan kalau kita tak kepingin bala ini terus berlanjut, maka bertobatlah, wahai hamba Allah. Perbaiki akhlak geutanyoe. Bék tameupeugah sabe keudroe-droe, bék tameudawa-dawa sabe keudroe-droe. Jangan saling mengkhianati dan dengki sesama. Geutanyoe ureuëng nyang beriman, berbaiklah dengan saudara. Jagalah para tetangga geutanyoe beuna dalam taat. Andai kata na ahli saudara keluarga tanyoe, ureuëng gampông tanyoe nyang berbuat maksiat, mari sama-sama geutanyoe ingatkan mereka dengan baik, supaya mereka kembali kepada jalan Allah yang benar. Bék jiôh geutanyoe deungon ileumé agama. Zalim teujadi karena kita minim ilmu agama. Bék beu-o-beu-o bak tajak beuet. Siapa pun geutanyoe, pat nyang na beuet tabeudôh tajak. Hana treb-treb teungku beuet nyan. Paléng lheueh maghrib 'et isya, ataupun isya 'et jeuem poh 9.30 ka seuleusai. Di mana pun, di mana-mana, lagée nyan cara beuet. Seumoga geutanyoe nyoe geutueng lé Allah menjadi hamba yang geuridha. Allah Taala memaafkan kesalahan kita, Allah Taala memaafkan kekurangan-kekurangan yang na bak keluarga tanyoe, dan Allah neupeureumpok tanyoe dengan Nabi Muhammad, dan Allah akan menghimpunkan kita, keluarga kita, ahli keluarga geutanyoe, mak-mak geutanyoe, singoh dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'un alim. Allahumma. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahummaghfirli wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. إن الله وملائكته يصلون.